それでは総研に定められました第1回の会員総会を開きます。司会は拙いですけれども、私佐藤が務めさせていただきます。思い忘れば老さん、ご出席していただきませんでしたけれども、老さんはじめ亡くなられた小菅さんや、ここに出席していただいております三橋さん、中井さん、お園井さんなど、あるいはまた私の知らない古い創立会員の方々のご努力や、それからシュリラーマ・クリシュナのご加護によりまして、ここに第1回の会員総会を開くことができますことを大変嬉しく思います。これを東教会の発展の一里塚として、会員ともどもこれからますます栄えることを祈りつつ、総会を開かさせていただきます。それでは最初にラーマ・クリシュナ・マートおよびミッションの副総院長であられますスワミ・ブッチナンジ・マハラジのお言葉をいただきます。マハラジは8月2日にシンガポールカルカッタを立たれまして、でこれから約2ヶ月にわたりまして、ヨーロッパ、アメリカをのミッションをご訪問なされます。わざわざ暑い日本に立ち寄っていただきまして、この総会にも出席していただいたことを大変嬉しく思います。それではご支援をよろしくお願いします。Friends, I am very happy to be present in your midst in this very special occasion of the first general meeting of the Vedanta Kyokai after the affiliation of it with the holy institution of Ramakrishna Mutt, founded by the illustrious Swami Vivekananda. In the name of Sri Ramakrishna, his master.私は今日、この大変記念すべき、ヴェダンタ教会の第一回の総会、スワミ・ヴィヴェーカーナンダに建てられ、主の名を賛されられたラーマ・クリシュナ、マスク・アンド・ミッションのから正式に認められた主となって、初めての教会に出席して、皆さんと共にここにあることを非常に嬉しく思います。As you are already aware, the institution is an international organization having its headquarters near Calcutta and branches in various places.Of Europe, America, then Singapore, then South America. Now all these institutions are under the supervision of the headquarters.At Bellore, which is near Calcutta. その通り、このインスティテューションはカルカッタに本部を持ち、世界中にヨーロッパ、アメリカ、それからシンガポールとか、その他各世界各地にあまたの
義務を持つ国際的な施設であります。そのすべてはカルカットの近くのベルルにある、本部の統括のもとにあるのです。Swami Vivekananda was commanded by his great master Sri Ramakrishna to spread his message throughout the world for the good of humanity. And in obedience to his command, Swamiji started going aboutthroughout India and abroad, study the situation, particularly the spiritual condition everywhere. And then he decided to found the Ramakrishna Math and Mission to be the instrument for the spreading of the master's message. Swami Vivekananda はこの地、地であるシュリー・ラーマ・クリシュナのから彼の教えを世界中に広められることを命じられました。スワミはインド全地ばかりでなく世界中を回り、このインドのスピリチュアルコンディションとして霊的条件をすべてに見て、そしてこの仕事を、木から命じられた仕事を始められたのです。At the very outset, Swamiji gave for the order the ideal of Atmano Mokshartam Jagat Pitaya for the liberation of the self and for the good of the world. These twin ideals, which are to be always associated with one another, so that humanity will find a path for achieving the highest goal in life, individually as well as collectively. 初めに立てられた彼の理想、それは自己の救済と同時に人類の福祉のために貢献するということであります。この両者は必ず相携えて進むべきものなのであります。 According to Sri Ramakrishna, spirituality is all comprehensive. It covers the whole aspect of life in different situations, in different fields of activity. Life is one and its aim and ambition will be one. Namely, as Sri Ramakrishna put it, God realization or the highest spiritual ideal to be realized by every man and woman for himself or herself and to be helpful to others to do the same. シリ・ラームクリスによれば、この霊性の目標の実現は あらゆる女性、あらゆる男女にまた、また男女にあらゆる人々によって助けられるべき最高の、唯一最高の目的である、つまり人生の活動のこの全部を含む最高の、唯一最高の目標であるのです。Sri Ramakrishna did not mean religion to cover only an aspect of life, but whole life as such, and therefore there is no distinction between spiritual and secular according to him. The whole life has to be guided with the object of complete realization of the highest ideal, which is in a word, God, or in a word, highest ambition in life, in the spirit.
の人生の最高の、シリ・ラーマクリシュナによれば、この人生の最高の目的は、つまり、ボディ・ヤライ・ジェイ、神の悟りであり、人生のあらゆる活動は、この目的のために重ねられている。As an effective organization for propagating this ideal, Swamiji, from the very outset, clearly stated that the organization should have nothing to do with politics. この理想の実現のために、この最初に、スワミ・ビベーカーのために重ねられたことは、この組織は、絶対に政治とは関係を持たないということです。It will make no difference between man and man, between sect and sect, between nation and nation. Its outlook will be comprehensive as the entire humanity.To be members of the same family as it were. この組織は、この男女、それから宗派、民族の区別を一切を、超越して、もう家族として、この、つまり家族としての組織であるということが定められる、宣言されました。Its activity is guided by these twin motors, and therefore it works in everything for education, for health, for spiritual upliftment. In every field it works according to the necessity of the でその活動の種類は、この教育ですとか、まあ、その他、人生の各分野に必要に応じて、さまざまな領域に渡っています。Our centers in Europe, America, and as in Japan also.They work for the spiritual development of the people. Europe, America, それからこの日本におけるこのセンター、もろもろのセンターはいずれも人の霊的開発のための目活動の目的としています。When our spiritual life is taken care of, all other aspects of life will be taken care of simultaneously, because spirituality deals with the very essence of our being. 霊性の我々の霊性の生活がうまくいけば、ウェルテイク十分に、未来、まあ、うまくいけばですね。人生全般の、あらゆる分野が、うまくいくのであります。なぜならば、この人間の霊性の生活というのは、我々の生活のエッセンスであります。本質であります。In this regard, the most strictideal that Sri Ramakrishna has placed before us is to consider always to observe that the ideas and ideals of a nation can be achieved through the way that the nation has been accustomed to proceedですから、このシリ・ラーマクリシュナによって、
このように示されたこの理想への実現の努力は各地の各々の歴史に従っての風習ですね、習慣、それに応じた形で厳重に守られるべきものであります。 And the spirit of the organization is to carefully maintain the attitude of universal acceptance and sympathy, fellow-feeling and respect for all institutionsthat are working for the regeneration of man, each according to its own way. ですから、このスピリット、このオーガナイズ、この組織のスピリット、精神は、そのセンターの置かれている各国、各地の事情に応じた形で行われるべきである。Differences in these different ways are only superficial, but in essence we are all seeking the same thing, namely complete perfection or divination of ourselves. ですから、各地の事情に応じて外部から見たその形は様々でありましょう。しかし、その目的はたった一つ。我々の神聖の完全な実現ということであります。According to Sri Ramakrishna, in this great work, everybody has to be careful that he does not impose his own ideas over others, but always try to help wherever it can to thus each to follow its own course.And with friendliness, humility, and absolute idea of unity. シリ・ラーマ・クリシュナの教えによりますと、我々は決してこの自分自身の持っている理想をその他に押し付けるべきではなく、常に他を助けつつ理想の実現に、唯一の理想の実現に共に進むというタイトルでなければなりません。受け継ぐべきであるという教えであります。The greatest emphasis that Sri Ramakrishna laid on our approach toward the spiritual goal is this, that we should never make it a sectarian one.Just trying to impose our ideas on others, but to consider that always are all different religions or cultures are always leading to the one goal, namely, as I told you, attainment of perfection or our spiritual essence.最も力を入れて教えられたことは、決してこの他の自分の、理想を他者に押し付けてはいけない。他者の宗派の進むところを尊重しつつ、共に、唯一最高の目標であるところの、この冷静の完成に進むべきであるということでありました。And another idea that Sri Ramakrishna gave stress on and variously expressed by Swami Vivekananda is this, that we should always have any activity which should be a dedication to God. Work is worship.もう一つ、シリー・ラマ・クリシュナがスワミ・ビベーカーナンダに様々な形で大切に勧められたことは、教えられたことは、
我々はあらゆる仕事をデディケーション、神に捧げるという態度でしなければならない。ウルピス・ウルシップとしまして、働きはそのまま礼拝である。神への礼拝と心得て、あらゆる仕事をなすべきである。このように教えられました。If we strictly follow this ideal and remain always loyal to the direction of Swamiji, we should remember that whatever we do is our only way of worship.Rendered unto God, and therefore there is no place for any individual prominence or any imposition of ideas over others. もしこの理想を持ってこの私どもが仕事を続けるならば、もうあらゆる仕事は神への捧げものであるとか、この他者に強いるとか、そのような態度は決して起こらないはず。We should always remember that we are servants of God and therefore servants of His children, scattered all over humanity. Therefore, our approach will be not self-importance, but always service unto mankind as images of God Himself.この精神で進むならば、我々はもともと神の召使いであると。ですから神の召使いとして人類に奉仕するのであるから、セルフに交換する自分を偉いなんだと思う余地はないわけであります。In India, considering the requirement of the land, we devote our activity toNot only spiritual growth, but also material in the sense that we look after education, health, and spread of culture, etc. in India itself specially. But in countries of the West and advanced countries like Japan, such so-called secular activitiesare not required because it is an advanced state where everything is done by the welfare state. So here our activity is mainly restricted to spiritual advancement. インドでは国内の企業の必要から、この霊的開発のための仕事だけでなくに、物質的な開発ですね。例えば教育ですとか、その他様々なこの社会企業がミッションの仕事として必要であるのですが、西洋の各国ですとか、日本のような物質面では結構している社会では、そのような種類の活動は必要でありません。Spreading of spiritual ideas is absolutely necessary, irrespective of the people of the East or the West. Everywhere we need spirituality to improve our conditions, spiritual condition as well as our social relations, so that we may be helpful to each other and live a life of fraternity among all without any idea of condemnation or sense of superiority of the one over the other. 霊性の開発ということは、もうインドに限らず、西洋諸国に限らず、どこでも絶対に必要なものであります。この霊性の開発によって、ソーシャルリレーション、この社会のお互いの友好関係が確立されて、お互いが幸せになるのです。All are invited to participate with its activity, which is always for the good of everybody, in whichever way one can. We have an organization mainly.Because an organization only can work smoothly with a particular aim in view. Otherwise, Swamiji did not want any organization at all.
he said, any rules of our generation are only have the adverse effect of making people narrow, making people constrained. What it is necessary in the beginning. That is why in the organization with Swamiji laid down rules which are always appreciative of the ideal of helping one another and not with the idea of teaching others. It is when we teach others, we teach ourselves. When we help others, we help ourselves. Because according to the highest ideal, we are all one and the same. できましたけど、とにかくおっしゃったときの実は、スワミジが最初に関われた理想は、我々自身を助けると同時に他者を助ける。常に自分の幸せと同時に他者の幸せを考え、共に進むという理想と共に、もとに活動をするということであります。大体そういう意味だったと思います。With these few words, I end with a prayer to Sri Ramakrishna, to Holy Mother, to Swami Vivekananda, and to all great spiritual leaders of the world, past, present and future, for their blessings, so that we can work with loyalty towards the ideal and thus be blessed ourselves and should be a blessing to the world at large. Sri Ramakrishna Swami Vivekananda, Holy Mother, Swami Vivekananda, in this conversation, I will end this conversation. Now with these words I take your leave because your deliberations will be in a language which I shall not be able to follow. But my heart will be with you. どうぞ、大丈夫です。協力してください。それが自分のためであり、どういうことかを少ししたんです。スワミ・ブッチャナンダジより、ラムクリシュナミッションの精神についてのお話、どうもありがとうございました。それでは、2番目に、当センター長のスワミ・シーチャダナンダジよりお話をいただきます。オーム・ニランジャナン・ヴィッサン・マランタ・ローパン・タッサーヌ・カンパー・ヴィタ・ヴィッグ・ハンバイ・ईशावतारं परमेशमिंतं संग्राम कृष्णं शिरसा नमामु प्रीमियर महाराज जी डियर नित्यानंद कमेटी मेंबर्स एंड डिवोटीज टुडे इट इज अ मैटर ऑफ ग्रेट जॉय दैट वी हैव असेंबल्ड हियर टू होल्ड द first general meeting of Nippon Vedanta Society. すみません、私はよく日本語ができないので英語で話します。中井さんは私の小さな話を約束をします。お願いします。
We feel very happy due to the presence of revered Maharaj ji. In spite of his failing health, he has taken part in our first annual general meeting and has given a very edifying speech to guide us in our life.リビューラと尊敬すべきマハラージがこの教会にご出席くださって非常に我々の導きになるお話を賜ったことを大変にありがとうございます。Over the past 25 years, many devoted workers have worked for the development and growth of this center. Today,We remember their contribution25年以上の年月にわたって大勢の献身的な人々がこの教会の成長発展のために力を尽くしました。 Unfortunately, two or three members have passed away. Today, we remember themand pray to God so that their soul may rest in eternal peace. 残念なことに何人か の人たちはこの間に亡くなられまして、そこに出席することができません。私たちは彼らの永遠の幸せのために祈りを伝えたいと思います。It has been declared by the ancient sages and prophets of India.That the realization of the infinite is the highest goal of human life. The Shandaka Upanishad, one of the principal Upanishads, states that which is finite is mortal, that which is infinite is immortal.インドニアの神社、ほとんど主要な神社となっています。これはこう述べています。有限なるものは滅びるものです。しかし無限なるものは一つである。It is this infinite which to be sought after and not the finite one. 探し求めるべきは無限者であって、有限なるものではない。This infinity is the supreme reality.It is our very being. この無限性は最高の実在であります。それが我々の真の存在なのであります。Another principle of Upanishad, Mundaka Upanishad, says that when this infinity is realized, then all knots of the heart are cut asunder. All our doubts are dissolved.And all the effects of what, good and bad, are destroyed forever. Vidyate ridaya granthi, siddhante sarva samsaya, hiyante kashta sarvani, prasmin drishte paravara. もう一つの重要なウパニシャッドであるのムンダカウパニシャッドはまたこのように述べています。無限者が悟る。無限者が悟られたとき、ハートの結び目はことごとく寸断され、すべての疑いは解消する。善悪すべての不幸の結果は永久に破壊される。Swami Vivekananda has pointed out in his illuminating lectures on the Vedanta that this pursuit of the infinite, the struggle to grasp the infinite, this effort to go beyond the limitation of senses, and the struggleTo evolve the spiritual man is the grandest struggle that man can have. スワミ・ヴィヴェカナンダは彼のヴェーダンタに関する非常に優れた考えの中で、この無限者の探求、無限者を把握しようとする努力、この感覚の限定を超えて霊的な人になろうとする努力、この努力は人が行うことのできる最も輝かしい努力であると But such is the constitution of the human mind that inordinate fascination for fleeting worldly things
making forgetful of the real destination, the highest goal of life. しかし人の心の構造は、彼がこのような儚い技術を熱心に追い求めて、彼の真の目標を達成、人生の最高目標を忘れてしまうようにできているのです。As a result, he stumbles often. He receives severe knocks in the journey of his life. その結果、彼はしばしば転びます。人生の旅の途上で厳しい打撃を受けます。The plenty and profusion of worldly things fail to carry consolation to the soul that yearn for something more permanent than the fleeting phenomena of earthly existence. あり余るほどの種族の事物も、この世の存在の儚い現象より、もっと永続的な何者かに憧れている魂には、慰めを与えることはできません。As a matter of fact,human souls can never remain satisfied without realizing his true nature, without realizing his spiritual nature, which is bliss eternal. 事実、人間の魂は彼の真の性質を知らないことに、自分の真の性質を知らないことにも、また永遠の質であることにも、自分の霊的性質を知らないことには、A man turns inward and begins his religious life. Leaving all things, he begins his search for the infinite. 人は内に心を向け、彼の宗教生活を始めます。些細なことからは見捨てて、無限者の探求を始めるのです。This infinite is called Supreme Brahman.Or Supreme Spirit or the Supreme Soul. この無限者は思考のブラフマンとか思考の魂とか思考霊とか言われています。The consciousness of a separate individuality distinct from the Supreme Soul is the source of all bondage and suffering. ブラフマンと離れた個別の魂の意識や個別の束縛と This false individuality or ego is a mere reflection of the supreme soul in the intellect or buddhi, just like the reflection of the sun in water. この偽の個体性、すなわちエゴは、水に映った太陽のように、知性、すなわちブッディに映ったところは、思考の魂の反映であるに過ぎません。This false ego is known as Jivatman in philosophical terms. This Jivatman is the individualized soul. この偽のエゴは哲学ではジバートマンと呼ばれています。ジバートマンは個別化された魂であります。Man is inseparable from the supreme soul. But a devotee gives importance, more importance to God, the first.Personal aspect of the supreme soul than to his own soul. 人はこの思考の魂からは離れることはできません。ただし信仰者は思考の魂のこの人格的な面を示すところの神を彼自身の魂よりもっと重要視するのです。To him, God alone is the repository of all peace and blessedness.彼にとっては、神のみが全ての平安と至福の貯蔵庫なのです。A devotee tries to see God within his heart at first and then everywhere and in everything. 信仰者は、最初は彼自身のハートの中に、それからあらゆるところ、あらゆるものの中に神を見ようとします。He wants to feel the presence of God in every moment of his life. 彼は人生のあらゆる瞬間に神の存在を感じたいと思うのです。The number of true spiritual aspirants is very small at any time and in any country. 真の霊的求道者の数はいつでもどこの国でも常にごく少ないものです。
The Bhagavad Gita says that out of thousands of people, very few take to spiritual life.バカバドギーターは、幾千人の人々の中からもごくわずかな人々が霊的生活を始める。Out of the latter few, fewer still attains the highest goal of life. そのわずかな人々の中から、さらにごくわずかが本当に最高の目標に到達するのだと言っています。マヌシャナンシャーチェシュ、コスチッジャタテシッダエ、ジャタタマピシッダナン、Question mang vetti sastra saha. Let us all think that we are amongst the rare few. The highest goal is the spiritual ideal of our life. 私たちはみんな自分はそのわずかの中の一人であると思うではありませんか。最高の霊的目標は私たちの人生の理想なのです。We must rememberthat our spiritual fervor is to be maintained throughout our life. 私たちは霊的情熱は生涯を通じて抱き続けるべきものだということを記憶していなければなりません。Bravely facing the difficulties and overcoming various obstacles, we must steadily and gradually proceed towards the goal.ボロボロの困難に勇敢に直面し、さまざまな障害を克服して、徐々に堅実に最高目標に向かって進まなければなりません。Sri Ramakrishna Dev has taught us that a sincere longing for God is the most important spiritual discipline in the life of a devotee. Sri Ramakrishna Dev は私たちに神への真摯な渇望心は悟りのための最も重要な訓練であると教えられました。 He explained the sincere longing of the heart by means of an illustration. 彼はハートの真剣な渇望をある例え話をもって説明なさいました。 A disciple once asked his teacher, Sir, please tell me how I can see God. ある弟子の日に、師よ、どうしたら神を見ることができるか教えてくださいと尋ねました。 The Guru said, Come with me and I shall show you the way. 師は、私と一緒においで教えてあげようと言って言いました。 He took the disciple to a lake and both of them entered into the water. そして弟子を湖に連れて行き、二人は一緒に湖に入りました。Suddenly, the teacher pressed the disciple's head under the water. 突然、師は弟子の頭を押さえて水の中に入れ込みました。After a few moments, he released the disciple's head. The disciple raised his head and stood up. ちょっとしてから手を離しました。disciple は立ち上がりました。The Guru then asked,How did you feel under the water? Guru は聞きました。水の中でどう感じたか。The disciple answered, Oh, I thought I should die. I was panting for a breath. ああ、私はもう死ぬのかと思いました。ただただ息がしとうございました。The teacher said, When you feel like that for God, then you will know that you are not long to wait for a vision of God.師はそこで、お前が神を求めてそのように感じるようになったとき、神の悟りはごく近いと思ってよろしい。This sort of sincere longing for God has been stressed again and again by Sri Ramakrishna Dev. このような神への強烈な渇望心、これがシュリ・ラーマ・クリシナが繰り返し繰り返し人々に強調して教えられたことであります。I thank all of you.For coming to attend this meeting and make it a success. I also hope that when our next general body meeting will be held at the expiry of 2 years, on the 3rd year, you will also join with us and make the meeting a success. どうぞ2年後、3年後にこちらからもぜひ次の
教会にも同じように応援を語ってくださるように思います。 My special thanks goes to the committee members who have worked hard to make this meeting a success, to organize this meeting. またこの集会の成功のために努力をしてきたコミティメンバー、役員たちにも感謝します。I conclude by praying to the Lord, to Sri Ramakrishna Dev, the Holy Mother, and Swami Vivekananda to grant us strength of mind so that we can follow their teaching and make progress in spiritual life. Sri Ramakrishna, Holy Mother, and Swami Vivekananda, I am going to pray for the Lord to grant us strength of mind.心の力をお与えくださいとお祈りすることによってこの私の挨拶を終わることになります。ナンパーシビッシャンスヨシタメワサマジデーバービニハンシサラバンヘラームクリシナタイバッティヒネクリパーカタクシャンクリデーバーニッタン。お話ありがとうございました。日本語が練習中ということで英語で話されましたけれども、私どもがこうやって釈迦の木のもとに集まってくるのも言語を超えたスピリチュアルなものが言語を超えて伝わってくるからではないかと思います。3年後の総会にはきっと釈迦の中から流暢な日本語でお言葉をいただけるんじゃないかと思います。今の話は分かる、私は全然分かりません。それでは続きまして、総センターの副会長であります三沢様よりお話をいただきます。汚い思いを、私が私であり、他のの何者に変わることもまた変わってもらうこともできないし、また変わってもらうことを好まないという事実、この独自性、私は私以外の何者でもなく私以外の何者に変わることもできないということは、同時にまた他の者の独自性と唯一性を認めること。この世の中にあるすべてのものは、それぞれいかなるものであっても、それぞれの存在理由と独自性、唯一性を持っておるということは、それぞれの役割、義務というものを持っているというのが私の考えの根底です。また人は決して無と無から生まれるものではなく、全くまた無のままでこの世を生きることはできません。必ず社会、世界、宇宙の連鎖の中にして、もちろんここでいう宇宙、世界というのはエネルギーや電子、陽子の機械的な運動を繰り返す世界ではなく、宇宙あるいは人類の誕生以来の歴史のすべて文明文化を担っている宇宙、世界、人格的なものを含めた宇宙、世界であります。我々にとっては、そういう機械的な運動よりも、の真、善、美、性、あるいは、生徒と、成人の性ですね、それから愛、そういうものを含めた世界、現実の政治、経済、芸術、哲学、宗教の織りなす世界の全体的な連関の中に生きていると思います。また、もう一つの私の独断は、人間の耐える世界というものは、宇宙に存在する全てのものが関心的な性格、アニミスティックな性格を持っていると。すなわち、人間の世界において命のないものというものはないというのが私の第二の前提です。で、その限りにおいて、我々の持つ世界、宇宙というものは一つの方向を持っていると。
して、主体的な世界というものはまた一つの方向を持つことによってまた別に一つの主体的な統一の意識となっています。このアニミス的な世界の宇宙世界の頂点にある一つの命と呼んでもよいし、あらゆる束縛限定を嫌うもの、限りなく自らを実現しようとする力、なんて呼んでもいいですけども、我々が長い人類の共同作業の中にそのように呼ばれるもの、本当は名と形とで示すことを拒否するものですけども、そういう形を取らなければ呼ばれていることも示すこともできない何者かを人間は類として目指していると思います。そしてその無限の可能性の頂点にあるものが、私は神あるいは仏性本性と呼ばれるものであろうと思います。そして先に述べたように、その全体的な社会の連環の中にあるということは、我々が日常の生活をする、すなわち生かされることによって、すでに仏道の修行をしていることだと思います。仏道といってちょっとお知らせがありますけども、冷静の修行をしていると思います。私の解釈ではこの1瞬間にですね、10回、地獄ガキ、上司ラ人天、上門菩薩、円覚菩薩の時ですか、の10回を呼びに三次実行を経過していると思います。1年のうちに生の前途、宇宙の全力を完結し本気を実現しているというのが私の結論です。我々は日々生きていることによって、すでに無数の生を経て、一瞬一瞬に三次実行を経て経過しているんです。過去現在未来経過しているんですから、無数の生を経て無数の行を同時にこの社会に生きていること自体において無数の行を用意していると思います。その事実は、我々は知らなくても体、この心が覚えていると思います。例えばどのような我々が想像できる限りの邪悪の人の心の中にも、必ず菩提心と呼ばれるもの、神性というものがあると思います。それはその人の意識に関わらず、この体心というものが長い時間をかけて修行した結果だと思います。で、人間というものはその人が自覚しているとは言いなすに関わらず、必ずより良い地位を求めて生き続ける、求め続けていくものだと私は信じております。本性の実現とか成仏ということは、我々が持っている命、その日々の生活の現れの別な名前からくれだと、このみこのままが私の真実の私であり、それ以外に私の真実の私というものはない、この動作、今の動作を除いて真実の動作とはいうものはおそらくないでしょう。このみこのままが本性を実現していると信じています。吐く息、吸う息、その一つ一つに本質を実現しているのです。私は他のないものにも変わることはできないが、また同時に他人が私に変わることもできない。どのような人で何をなそうとも、それはそのまま私の役割であり義務を果たしているのです。それ以外に何をどのようにしようと言っても結局はできない、そのままできないと言うとしか言えないと思います。批判は他人のすることであります。傲慢になる必要はありませんが、必要になることはありません。これは是非の問題ではありません。文字は言葉に及ばず、言葉は思いに及ばず、思いは事実に及びません。常に事実が先であり、説明は後からつけられます。後からつけられるのでありますから、どのような説明も可能であります。でそのような自分を自分に苦楽を与えるような結局修行のまた修行の主な目的は、我々が誤った先入観を持っているために苦楽というものが現れると信じております。
その原因はあるテージャーは言います。トン・シン・チリ、またラーマ・クリシナは金と女と言います。そういう誤った観念が我々に先言ったように、苦と気を深く暗く危機をもたらします。また編集 法に報酬と呼ばれる教義宗教的な概念固定化、そういうのに伴う自然な修行も我々に暗くという誤った観念を与えるものだと思います。編集が編集に自然してやまらない、極道輪廻の世界ならばいいんですが、地獄に落ちるというのはやっぱりそういうところに伝えていくものです。ですから結局は原因っていうのはこう論理的には分からないんですね。論理上の問題ではないし、主体的な課題であり、真実というものはおそらく、悟らなければ分からないものであろうし、悟る時には一句場に分かるだろうし、分からない時は迷っていること自体も分からない。また説明というものは実際の体験がなければ虚しいものです。説明されてしまった虚しさと、説明のされないしきれないもどかしさというものが残ります。真剣に求めるものは、まず聖者の教えに従って、そのように努力することが第一だと思います。その方法はすでに多くの聖者にせかされ、また昨晩は、ペシャナンダニって根節に示されております。私たちはそれを忠実に実行するのが唯一の道だと思います。繰り返していますが、私の理解するところではそのみこのままが本性を実現しており、任務を私役割を担っていると。今ここに集まっている総会の皆様は共にそのいるままで、その心だけで本性を実現し、任務を果たし役割を果たしていると思います。そしてまたそのままがバッキーヨーガ、ユナーナヨーガ、カヌアヨーガ、ラジオヨーガの全てをここで円満していると信じております。終わります。お話ありがとうございました。三橋さんは、岸田の同じがいらっしゃる前ずっと公聴会の会長をしていただきまして、本日が第1回の総会ですので、考えが一緒だと思います。それでは中井さん、今の言葉を英訳して。時間がないようですので、考えさせていただきます。それでは、議題に入ります。最初にですね、本日の出席のために皆さんに署名をお願いしたいんです。で、1枚目の紙は正会員の方に書いていただきまして、で2枚目の方は正会員、それから次会員、後会員に関わらず出席者の全員が書いていただきたいんです。で、これを回しますので、行事が進んでいる間に署名していただければありがたいです。それでは1番目として、初めての総会のものですから正会員の紹介をさせていただきます。東京会の会員には3種類ございまして、1つは不滅の言葉の購読会員、会費が3,000円、それから維持会員として東京会の活動に協力をしていただける方ということで会費が12,000円以上、それから正会員として東京会の目的に賛同していただける方で正会員の申し込みをしていただいた方、会費が12,000円以上で、正会員は3年ごとの総会に出席して投票していただくということになっております。これから東さんより
正会員の名前を読み上げていただきます。はい、お願いします。はい、それではあいう順で読ませていただきます。東俊介さん。明石妙子さん、天野博史さん、今井則夫さん、上野正明さん、小野誠二さん、小曽野井正信さん、金葉久子さん、川合修さん、後藤千恵子さん、佐藤俊介さん、佐藤俊さん、川合修さん、木村勇さん、後藤千恵子さん、佐藤隆さん、佐藤忠夫さん、佐藤俊明さん、白石智子さん、佐藤陽子さんもあります。佐藤陽子さん、見てね。あ、佐藤陽子さん、その次佐藤陽子さん、高野ゆかりさん、寺島隆一さん、中井春さん、中村久子さん、沼田千鶴子さん、野間澄子さん、野間澄虎さん、野村藤子さん、堀田無良さん、福田松さん、正木隆さん、正木千鶴子さん、松井玲子さん、三橋剛さん、メッツ陽子さん、望月勇さん、森本栄之介さん、それか、あ、それから村田栄一さんで、山下和弘さん、以上でございます。ありがとうございました。名簿が愛用順になってないなかなか苦労なさっております。それからこれから正会員にお申し込みされたい方は会の後ぜひ中井さんの方に申し出てください。それから3月に決まりましたこの協会の集権につきましてもコピーができておりますので、必要な方は中井さんに申し込みください。コピーができております。みんな中井さんですみません。何から何まで。私知らないんですよ。持ってないんだけど。いや、これから渡します、ね。それから続きまして、それともう一つ、一応この総会の成立というのが正会員の4分の1ということで、正会員が36名ですので、9名以上あれば成立いたします。一応こう見渡しただけでも9名以上ですので、一応正式に成立していることをここで申し上げます。それから2番目として、会計報告活動報告につきまして、お園井さんよりご報告申し上げます。会計報告につきましては、茂原会計事務所の茂原先生よりお力をいただいております。ご報告申し上げます。会計報告の内容につきましては、すでに、会報に掲載されております。掲載しませんでした。会員だけに、一会員だけに、一会員だけに全部差し上げました。そして、お送りしてございます。まず対策対象表でございますが、資産の部が現金22万2475円、
通預金が81万飛び飛びの16円、金銭信託が4万4160円、定期預金が1096万7571円、郵便貯金が14万飛び498円、重物が67万7874円、合計が1286万2694円でございます。負債の部でございますが、賞味財産が1975万3848円、当期の不足が689万2154円でございます。以上が円建でございますが、それ以外にチェースマンハッタン銀行に定期預金として28,670.86ドルの定期預金がしてございます。次が収支計算書でございます。まず支出、通信費219,768円、荷造り運搬費16,900円、線香書籍購入152,000円、儀式費41,752円、医薬費27,910円、修繕費428,800円、印刷文具1,176,683円、消耗品費2,995円、水道光熱費625,831円、旅費交通費152,408円、租税効果800円、保険料124,300円、新聞図書費3,100円、会合費142,120円、食料費915,452円、祭祀費38,949円、台所用品880円、建物維持費24,000円、雑費59,256円。次が収入の部でございます。会費146,4410円、書籍両付収入181,5575円、寄付287,2641円、インド政府の援助金414,800円、聖女の賽銭箱723,894円、受け取り不足105,2630円、雑収入44,910円、収入の合計が838,8860円でございます。その中で、特別、大きい支出項目の印刷文具の1176万、何がしはのうちの約1100万円は昨年末に、出版いたしましたシリラーマクリシナの福音の出版です。以上が昨年度1987年4月1日から本年の3月31日までの会計報告でございます。
その次に同機関の年度活動報告を申し上げます。中堅の発行、中堅と申しますのは、この日本米団体協会、宗教法人日本米団体協会の憲法という、まあ、そういう意味で、中堅という、名称を使っております。でこの中堅につきましては、ベルグの方から原稿が来まして、その内容をこの日本の実情に合ったように若干の修正を加えて、加えさせていただきまして、それが現在正式のものとなっただけでございますが、これにつきましては1988年、本年の2月23日に交渉人の認証を得まして、同じく3月14日正式にベルの責任役員会の認証を得られております。したがいまして、正式の発行といたしましては、ベルの承認日であります3月14日ということになりました。そして、本日の総会もその集権に基づいて、行われる第1回目の総会ということになります。その次に、シリ・ラーマ・クリシナの福音の出版、これは昨年の12月24日三千部川内工房という会社の協力を得まして、出版しています。次に解放仮説の言葉を奇数月に発行いたしました。それから次に毎月第1土曜日新橋の蔵前工業会館にて東京電会を開催しました。これは1月を除いて、毎月第1土曜日に、ヒダルカナンダジの法案の内容としましては、ウパニシャッドの説話と教え、つまりシヴァーナンダの生涯、ナーグマハーシャの生涯、このような内容でございました。次に、毎月の第3日曜日当会館にて武士霊会を開催いたしました。講話の内容としてはカルマヨガと対抗を目指してでございました。次に誕生祝賀会および講話を実施いたしました。シリ・ラーマ・クリシュナ、ホーリーマザー、スワミ・ヴィヴェカナンダ、ブッダ、クリスマス前後の日曜日にキリストの誕生祝賀会ということで、合計、5日の誕生祝賀会を開催しています。その他、元旦と春分の日には、その鎌倉の大仏様の関係に至ります。来訪者でございますが、ミッションの極みと違っては、極みバッカーラナンダジ、極みアパラーナンダジとお二方が東京会にお見えになりました。その他、ミッションに属する内外の多数の信者の方々の来訪、志願者がございました。以上が昨年度の会計報告および年度活動報告でございます。どうもありがとうございました。数字を読み上げて
すっと言われますと何が何だかわからないんじゃないかと思いますけども、よく考えてみますとトータル収入支出のトータルが去年は838万8860円ということですので、ちょっとしたサラリーマンのですね40歳ぐらいの人の一人の収入ぐらい切りないと非常に今そういう状況でございます。それからよく中身を見ますと早期不足金が680万もあるということは、不足金というのは赤字でございまして、これも本が売れないと赤字になるということでございます。それで皆さん去年はラムクリシナの作りということで出版にあたりまして700万強の寄付をいただきまして、まあ、この趣旨によりまして本そのものもあまり高い値段で売るよりは1冊でも多く売れて布教活動になるという趣旨のもとに原価いっぱいで販売しておりますので、多分全部売れましてもこちらで荷造りしたり発送したりとかそういう経費だけが赤字になります。まあ、そういう状況で維持をしております、まあ、これはこの協会の趣旨にもなっているので、そういう趣旨になっているのではないかと思ってご理解いただきたいと思います。またよく考えてみますとマザーズハウスも相当15年以上経ちましてだいぶ傷んでいるようですし、それからこの協会で中井さんはじめ三浦さん鈴木さんと無休で本当に年中無休っていうのは休まないっていう無休と給料がないっていう無休と両方ございまして、もう病気にも一切自分からならないのか決して神様をおぼし召してならないかよく分かりませんけれど守られてまして一生懸命やっていただきまして、給料は十分にいただいてます十分すぎるほど休まないってそういうことでいろいろ考えますと、やっとこうやって総会までこぎつけて、まあ、一つの一律化ではありますけれど、まだまだやることもたくさんあるし、皆様の協力もこれはもう自主的な協力になると思いますけれども、皆様の監督もたくさんあるんじゃないかと思います。そういうことをちょっと打足ながら申し取りますが、すいません。それでは、4番目の責任役員の選出につきまして、ご存知のようになります。ちょっと、今ね、この方は例の責任役員だもんだから、あんまり近くてみんな忘れちまって、この方も返事の手紙をよこさないもんで、さっきお読み上げになったな。すいません、私と町田も漏れてます。本当よ、あれどうしてどうするそれはあるのに。本当、まあ、それで先ほどですね、ちょっと首で申し込みたい人は申し込んでいただきたいということで申し上げました。どうぞ。そうじゃないのよ、もうすでになってらっしゃる。なってるんですか。そうですよ。いや、名簿に漏れてるわけですよ。どうしてでしょうね。それは、いただいた紙の中に流したんです。やっぱり、for that we wish you have given me, that this is not complete. それは、コンプリートのはずだったんですが、紙が、連絡ありましたら、申し訳ありませんでした。どうもすいません。町田さんも時田さんも、会員なんですわ。すいません。他には何かしら。やめるべきはありますね。じゃあ、一生懸命調べまして、また。宮本さんは紙を横さなかった。じゃあ、時間がありませんので、次に進ませていただきますけれど。理解の総会が3年後になりますが、その3年間の責任役員のと会計監査の選出を行いたいと思います。宮本さんはその前に長年責任役員ということで在任させて来られた小菅賀正道氏が本年の4月に亡くなられました。それから過去20年、
医療にあたって教会に尽くしてこられた野間アスリトラ氏の方から本年の4月に辞意を表明されまして、で本年の9月の21日の責任役員会で次のように役員を選任いたしました。代表役員で会長サミシタルターなんだ、それから責任役員副会長三橋剛しますか、三橋です。同じく、初期おとのいまさる同じく副書記佐藤隆、同じく会計中井春、同じく宮本豊、同じく森本栄之助、同じく東俊介、計8名でございます。でなお集権に、明記してございますが、ベルの方から派遣された担当の鏡は自動的に代表役員で会長ということになっています。で次に会計監査でございますが、実は今回の会計にも決算でも非常に、お手数をおかけし、またがいろいろご指導いたしました会員の小原さんの作成される小原会計税理事務所の方で事務処理を毎回やっていただきまして、またがいました。で、会計監査としましては、小原私はお願いします。そういうことになっております。以上でございます。以上、役員の選出につきまして、何かご異議がありますでしょうか。では、庁内者として、今後3年間、役員の活動に専念させていただきます。よろしくお願いします。それではですね、先ほど会員名簿が飛び出すということで、シダラナンダジの方からもう一度読み上げなさいということですので、もう一度読み上げを出していただきます。継承略で、明石武子、東俊介、天野博士、今井のりお、上野正明、小曽野井正信、小野誠二、沖川島野、及川島野、ガナハ久子、川田大輔。いや、ああそう、はい、それでは私も読ませていただきます。書類がついておりますので、その方が私も覚えてますので、ね、教えていただきます。ごめんなさい、書類がちょっとついています。明石妙子、東俊介、天野博士、今井のり、木村伊佐夫さん、木村伊佐夫、後藤千恵子、佐藤俊介、佐藤忠夫、佐藤隆、佐藤陽子、佐藤俊明、白石智子、それから高野ゆかり、寺島隆一、中井春、中村久子、それから沼田千鶴子、それから野間杉虎、それから野間杉子、野村富士子、福田松、堀田森夫、それから正木千鶴子、
浅木隆、町田栄、時田雅子、それから松井玲子、三橋剛、それから宮本豊、村田栄一、メッツ陽子、望月勇、森本栄之助、山下和弘、それから松本博士、どうもありがとうございました。それでは質問しています。5番目の本年度の活動予定につきまして、お尋ねさんよりご説明していただきます。まず、解剖の発表でございますが、これにつきましては、従来通り数月に、発表いたします。そのうち、本年の11月発行分につきましては、国際税カナダ特急というふうなことで、現在、決めております。その中には、これも後から書く。これ一般の出来だ。あ、違う、それ。これも一応書くんですよね。4方の3方の原稿もすでに入手しております。次に三条市外で市川会でございますが、それにつきましても例年通りに実施したというふうに思っております。それからその次の月例会でございますが、それも従来通りというようなことで。1月をの除く第1土曜日に新橋の蔵前工業会館で午後2時から4時半まで実施いたします。第3日曜日には、当会館にて午前10時より午後4時半まで、一例会を開催いたします。次に、本年末までに、三上税関なんだのカルマヨガを新薬で発行いたします。これにつきましては従来生きり秘訣という形で三上寺のカルマヨガとそれからそれ以外のものを若干載せて出版しておりましたが、今回は新薬で津波寺のカルマヨガという小冊子の全体をまとめて、まとめたというような ことです。出版しては約200万を予定しております。これは来年以降になりますが、引き続いて大師シリーラマクリシュナを二分冊で、次、発刊したいということで、計画を進めております。その次でございますが、毎年、5月の3日から5日までの3日間、全会員を対象に、津波のご指導をいただいて、瞑想と教育を中心とした、合宿という形の集会を来年度より実施したいというふうに考えています。お手でございますが、ご存知のように安倍比例会で、シガルタンガ人の方から、毎月、講話をいただいているわけなんですが、残念なことに、出席できる方はそれほどは多くなくて非常に、もったいないというようなことを金がね考えておりましたが、それをコピーして、希望者に配布するというふうに、していただきたいと思っております。これにつきましては、年会費制ということで、年会費、6000
一部の場合には500円ということで、年決めの方には約4年間にわたっての分を育児に加えて、お送りしたいというふうに、この件につきましては、次号の開放で正式に発表したいと思います。以上でございます。どうもありがとうございました。来年の5月は無事にいらっしゃいます。聞いてみてくださいお見えになりましたら、それをこの合宿集会に変えたということは思っておりません。お願いないです。あと一発で、もう自由してて、なんかもうぶっ飛んだ。それでは、ずっと時間もだいぶ経過しておりますけど、会員の皆さんから何かご意見とかご質問とかありましたら、ちょっとだけ役員会の参考としてお受けしたいと思うんですが、何かありましたらいかがでしょうか。それではありませんので、時間も経過していますので、最後に副会長の三橋さんから閉会の挨拶をいただきます。本日は東京会と因縁が盛らぬ三平社南田寺の民宿がおりまして、また多くの会員の皆さんに出席いただきまして、第1回目の総会を継がなく終わることができました。本当にありがとうございました。ちょうど日の丸の雨がそのようにこのように晴れた日でありますが、これからの総会がこのようになることをお祈りしてお会いいたしました。ありがとうございます。それでは記念にですね、岸田南大臣よりも写真を撮りたいというお話なんですけれど、散歩だといけないかもしれない。今この部屋でやったほうがいいですね。この部屋の写真やってください。皆さん呼んでて、はい、どうぞ。